Fáilte libh chuig an seodriachta. Díogaid tá mé se Alana. Is mú se Lara. Agus tá seo an seodriachta. Tá trí líor hodí agam. Hey na dá trí. Tá siad umithe. Níl siad. Feic níl siad an san depression. Níl siad is staán. Cáil siad. Tá siad umithe. Díogais, tá cuimhe má assistant chun ceann den na rudí seo ar an cuairte a phioccha. Ní ceadacé arálam agus an sin tá méid go dríochttainmh agus rálaí cén ceanna peoc si. Cé cuimhe, peoc ceann denna cín seo. Mu dréig? Tá mé réig. Cé, níos tá méid an curceiste cuimhe an bhfuil siad ar aon denna cartaí seo. Cuimhe an bhfuil de rud ar an cuairte seo. Tá. Gur mágas? An bhfuil sé ar an ceann seo. Níl. An bhfuil de rud ar an cuairte seo. Tá. Cé, a níos tá na gáir cuairtaí seo agam, a níos tá méid chun an dríochttainmh. Ar bheoh tú an ceann seo. Beag mé an ceann sin conas a rinne tú é sin. Dríocht. Tá cúpa na gom agus bhain chu mé an cúpa ar an airgid ba an airgid imethe. A caithí tú snapta bheith. Hain, dó, trí. Tá an airgid imethe. Gur máchas agus tá mé ábhailte chu an airgid a ráis. Slán.